Horas madihita saluna. Horas! Ido. Di namarlas ni Rohaita, di hamu amang uda nami. Dot inang bursiregar, las roha nami. Goko si Pemau Jojo si Aluson. Ra, onong bulan, perencanaan ono itir-itir doa mete suluk bulun, mabiar, ido. Bahasa ada Tuhan ya. Tetap tepas hak tu Tuhan. Jadi di son nanggajang dohon aku amang udah di buah-buah go komuna tu sekota Batam. Adong dot kapatupa anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Balgama nang nasadia penilai nai uli lasmarwani amang udahku dot keluarga saluhuna. Jadi asanggia manian marhite dia nakot tahun. Tambah nama pangkakmu naik sakelas ya. Naik sakalas. Opung paima nama. Kadi do marpahopun nama token naik. Tang yang nami tu anak nami ya. Tetap semangat. Mula marbadai hamu ya. Unang riting-riting, unang emosi. Ale cukuplah marbadai dalam pamangan dok kata-kata ya. Ya jangan sampai emosi. Zaman noengon gudang dua naha ya yang terjadi. Sang songoni parumen nami ya. Ya marsia juga kamu. Alana rumah tangga ya banyak masalah. Walaupun pesadari kamu marlas di roha, tu marsogot. Iko beno muda do pikiran muna dia sadana dah. Ya do parumen nami. Jadi tang yang nami dihamu atau mahamu dililit adormu ya. Itulah doa kami pinasama tu sektor. Salam. Jadi mulia tema di Tuhatta. Mulia tema dihita saluhu na peparan de puta si Raja Loan na dong di Pulau Batamon. Jadi narodo kami yang ginami Pak Simon ima di Gokondo jauh-jauh muna. Ima nalau mengadopi pesta pamasu-masuan do adat ni anak ta si Simon. Jadi om mahami pinoparnya puta si Raja Loan. Tarlu mau bima nada adong di sektor ta dapur 12. Jadi sodokon ni ketua anak kani adong lotong anggaran dasar ta satong-tongan ni pungatta sektor dapur 12. Sadia pe nilai nai unang ibereng. Alai bereng mah sadon ni rohatta paparan deputa si Raja Loan nadong di sektor 102. Jadi untuk si Simon tolong diingat apa tadi perkataan hamba Tuhan di gereja. Itu yang paling penting diingat. Jangan dilupakan itu. Soalnya kalau kita satu marga cuma memberi semangat atau dukungannya, tapi kalau aslinya Tuhan yang memberikan segala-galanya. Jadi tersongonima di tasaluhna, mulia tema di Tuhatta, mulia tema di tasaluhna. Butiba pasat taima tu dongat tubunami sihite. Horas madita. Ima tutu amang udah ilas ni ruamong na pala detikon tong dolas rohanami alaita sana sudo hita. Ima pino parno puta si Raja Ulbanang na siya pasor na arong di Batamon. Disakka di rohamong na nakasong nisakap ta. Ipatulus tua do pala detikon Maria Yero hita dina mamerang ka anak kota na majalo pamas-mason sebagai joren di batai. Ipe di rohamong udah do inang udah. Dia sadon di rohata ima pinopan yo puta na arong di Batamon. Ando tabay pungatta. I honda pabuado pungon anggo na manupay tak do hami di bagas muna. Iro na panahita na sada ulaw do hita anggo hita pinopan yo puta na arong di Batamon na sel pastor. Jadi alarong do pungatta di Batamon totu arong do angkaran dasarta. Jadi otik sosegi na amang udah angkaran dasar na tabain di pungatta. Hitan no apa ini? Uli baru hamu nama jolai. Senggia ma di pas-pas tuan angkaran na tabain ini tujulan niron. Siap maka jang nomormu tu pepeksa duma tu mau tujulan niron. Sosok ni ma yang kinami si Simon nang sok ni anggi boru. Anggiat ma di rumah tangga muna tujulan niron. Gabi rumah tangga sitiro kamu tujulan di pas-pas tua mamu marboru. Itu mah sok kami mulate.
Mula tema dito hatta. Naking sa pungata sila joloan ngalengkap. Dia mula sa diri mandok ataon siya marga si hite ma nadong di Tanjung Piayu. Si hite boru bere nadong di Tanjung Piayu. Ya pala hudok konon saotik sangap do di hami di ngotamu do hami par Piayu. Yudak kamu do hami. Jadi dia bang nami. Saya pepeng sarima tua mamu abang dok ka pau putih dolan naron. Molo tu pengantir lah. Ngomalo hala kosak kita. Tetama saling mengerti. Holani do kucing di rumah tangga. Jadi adong sautik dok kodokku. Pinopar ni punta si hite gulang do Piayu. Ale mungkin kami paling do opak 5 son. Jadi adong do songo perbuini holong nami iba pung hami di pasada hami dor. Jadi molo tumpe holaro hai majalang sahala ma napasahaton naungi mai gudang dodong asya Piau ala karejo ala halangan nuli halangan nadinggan. Situ hatta ma napasahato salu na karentanata. Tumpe anno sosadia harornai ma ber kamu. Siti menaji kopa golang-golang parona. Sosadia penata pasahatami. Si hite boru bere narong sa Tanjung Piayu. Tuhat taman namang kuhi pas-pasuna. Mulai ate. Jadi mula teman di Jahoba. Pedek dah makatai dah. Satu gabi bawa sakam hubotan ni orang hamunai. Mula teman dia mata namar tua di bata di Tikion. Kalau ku bereng bapak ni si Simon senda sugutan luar biasa Pak Simon noraku ba. Nakin nama notori Pak Simon nakin luar biasa. Penggerak do Bapak Simon dihami tugas hite. Penggerak do hal amang-amang. Posroha tangyang tatu amatan nomor 2 de bata. Ate Pak Simon ate. Pema popo nama hita tok penaya te. Ate Pak Simon ate. Ador haduk kama tugu-tugu ni lebu. Ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Pepeng sarma tua ma. Hamu Pak Simon keluarga. Tujulan narion. Asa dong amun namai sarma tua. Ate Pak Simon. Diho, di anak nami nang paroman nami. Ngalas be rohatan nakin ulang tahun mesti kamu sadarion ate. Permain nami ate. Saya marokak mahamu songo bagot. Marsibar ma songo na balang. Rokak na gabe mahamuna. Rokak na mamora. Tupahoni amata na martua de bata. Asabitang naruwir semai. Tobun na sumorop. Tohoma di rodang di bulan. Anak berhamu riris. Borulam torop. Saluhut namai. Saluhut. Adong nuhubak kami perbuan holong nami. Setoga sihiti. Ketua iman pasato nate. Asa pucu ni jabi-jabi may. Tubulong ni si Marla Suna. Otik sesuai pe. Napinasa nami. Toga sihiti si Rajawan. Amat tade batama. Namanggohi pasu-pasuna. Sila kote mahami. Amang pada nami.